Malawi Today. Mutu wathu wa lero ukuti Malawi ndi dziko lokhalo limene kutembereredwa kwache tsoka lache nlochita kupanga ndi manja. Ndipo mphamvu za ku Malawi zolodzedwa mu ufiti wochita ndi manja, zonsezo nzochita ndi manja, zokonza. Pa Chingerezi tikuti Malawi a country of artificial curse, power of Malawi is bewitched. Zonsezo zochita munthu. Sikuti nzachilengedwe ayi, sikuti dziko lathu lidakhala latsoka ayi, koma munthu kuti uchita kuphika kuti dzikhale ngati dziko lotembereredwa, kuti dzikhale ngati boma lotembereredwa, zochita ndi manja ndi dziko lathuli. Number 1, tiyambepo. Mwayi umene tili nawo dziko lathu lino loti mphamvu sizili m'banja limodzi la anthu, sizili m'chigawo chimodzi cha anthu. M'dziko mwathu muno tili ndi mwayi waukulu woti timatha kusankha mtsogoleri kuchokera chigawo chilichonse, kungopatula anzathu aku azibale athu kumpoto sanalowepo president iwu. Koma ndithu dziko lathu lino boma limatha kupezeka m'manja mwa wina aliyense, chipani china chilichonse, bola Amalawi akangoona kuti apa titsate pamenepo pali nzeru, amapita. Tichiyamike chinthu chimene chifukwa demokrasi yathu mdziko muno ikugwira ntchito. Tasiyana mdziko la Angola, la Uganda, kumene boma mphamvu chilichonse chili mkabanja kamodzi kwa Museveni. Koma kwathu kuno mphamvu sizili mu DPP, sizili Malawi Congress Party, sizili mu UDF, sizili mu chipani chanji. Amalawi akangofuna kuti ulendo uno tukasankha chipanichi, amapatsidwa, ndipo akapambana kulibe zoberana, kulibe zothamangitsana, kulibe zomamenyera akazi nyumba, kulibe zomakayima asilikali pa khomo pa nyumba ayi. Kudala kumene ku dziko lathuli tidzikuyamika, koma tikanakondwa kudala kumene kutapitirira. Number 2, monga takambira kuti dziko lathu silikufanana ndi dziko la Uganda, dziko lathu democracy imayenda bwino kwambiri. Vuto ndi lokhala lonena kuti mphamvu ndi dziko limakhala ngati kuti ndi lotembereredwa, mphamvu zimakhala ngati zolodzedwa, pamene kulodzaku ndi kutembereredwa kunkochita kupanga ndi manja. Number 3 kapena ndi number 4, ngati kuli dziko pa dziko lapansi limene makamaka mu Africa muno, sati dziko lapansi, ngati kuli dziko mwa Africa muno, makamaka kunsi kuno kwa Africa SADC, ngati kuli dziko limene lili lodala kwambiri loti atsogoleri ake ngozindikira bwino, ndiye dziko la Malawi. For masukulu awo dziko atsogoleri athu ambiriwa amaphunzira masukulu akumadzulo, ndiye kuti ku Ulaya, ku America, kumene demokrasi inabadwira. Mwina tiyamike pamenepo, nchifukwa chake wina akagwa pa mpando amavomera ndaluza, abwera amene awinawo ndikuwafunira zabwino zonse. Koma vuto tili nalo limodzi limene ngakhale dziko lapansi likufunsa kuti koma tsono dziko ili limalamulidwa ndi anthu ochita bwino, limalamulidwa ndi anthu ozindikira, limalamulidwa ndi anthu ophunzira, koma nchifukwa chani dziko ili silimatukuka, pamene Zambia tamuona ali woloshoka wadzuka m'maso mwathu, pamene Tanzania tamuona nakugwiritsa ntchito dzindalama zokhala ndi masamba achimanga, koma lero ladzuka ndi dziko. Dziko la Mozambiki ndiye taliona pa nkhondo mpaka tasunga anthu awo mdziko mwathumo, koma atukuka. Ifeyo chikutivuta nchani? A dziko lapansi likufunsa mafunso amenewo mbali zonse zinayi za dziko, vuto li nchani? Nchifukwa chikuti mpape pabwera mutu wa nkhani walero kuti dziko lathuli lili ndi kulodzedwa kochita kupanga ndi manja. Dziko lathuli uboma limachita kulodzedwa ndi mfiti za mboma momwemo, kuti chita dala kuti tiye tidzilodze, tizichita motere. Pachifukwa chani? Alipo awiri atatu amapindula. Tikutero kuti ife kumuvi kuno munausowa, koma wafikanso kudzachita zimene za dzina lache chilungamo. Number 7, anthu ena akhoza kufunsa kuti kodi mukamanena kuti kulodzedwa ukuko kapena kuti kutembereredwa ukuku nkochita kupanga ndi manja, ukutanthauzanji? Nango kamati boma lochita kulodzedwa, ukutanthauzanji? Number 8, andale athu a dziko lathu lino amachita kulisunga dziko limumphawi dala. Ndikufuna mutsate pamenepo, ndikupatsani zifukwa zake, ndipo ndinganakondwa ngati muli ndi mafunso mudzifunsa kuti ukutanthauza chani pamenepo, ndidziyankha mwina, pakuti nthawi yoyankhula imakhala yochepa, koma mwina mukatha mafunso mwaponye ndene ndidziyankha. Andale a dziko lathu lino amachita kufuna kuti Tilikhazikitse dziko limosauka kuti ife tidzikhalabe pa mpando, chifukwa amadziwa kuti tsiku limene Amalawi ayamba kudzipangira okha, tsiku limene Amalawi ayamba kupeza chilichonse, sadzapita ku misonkhano yokamvinira mtsogoleri wa dziko, sadzapita mu msonkhano kukamudikulira chipani cha ndale. Adzikavota chifukwa ndi nthawi, koma osati zokadikula, adzasiya. Pachifukwa ichi wandale analilodza dziko lidala, analitemberera dziko lidala ndi kulilodza dala kuti Amalawi ife tidzikhalabe pa msinga kapena pa goli la ukapolo. Mundivomereza nonse, chifukwa ndi dziko lathu lokha lino kuti president akupita kukagwira ntchito kunja, tonse timapita kukamperekeza. Mwina masukulu msewu umene ukutseka, msewu wonse ukutseka. Ndiye ndimafuna mutasayang'ana dzanadzana lomweli, president wa ku South Africa Ramaphosa amapita ku Namibia kukagwira ntchito, omperekeza asilikali 5, okamsiya pa airport ipo 5, nkupatsana naye moni, nyamuka, popanda nyimbo, popanda kudikula, popanda nsalu za chipani. Dziko lochita bwinotu. Koma kwathu kuno kumalawi kuno, ndiye kuti mtsogoleri amapita uko, tikavine tonse, khala tikuona Mulungu. Zimene zikutipangitsa dziko lathu likhale kutembereredwa, kutembereredwako kuchita kupanga anthu andale kuti iwowo adzioneka pamwamba. Number 9, kuipa mtima kwa ndale kumene kofuna kumadzionetsa kuti ndine Mulungu. Tite tikuunguze bwino, tikupeza kuti nkomwerera, kochita kumwera. Tidachita kumwera chifukwa anthu fe dziko lathu lino pachiyambipo tsogoleri wathu woyamba anadzatipundula. Kutipundula koyamba anali kotani? Timati zonse zimene nzaka muzipanda, ndiye kaya mabanki, kaya ndalama, kaya azimayi, chuma, zonse zaka muzipanda. Kamtima kamene kajasikanathe. Atsogoleri ena ankhale sayankhula pamaso, amafuna amaganiza kuti mmene Malawi ndatenga pampano ndi wanga, ndizichita mmene ndikufunira, chifukwa zonse zimakhala za president. Zimene Amalawi ambiri ife timaganiza kuti ndi choncho, koma si choncho. President wa dziko ndi wa ntchito, nchifukwa amachotsedwa pakatha zaka 5, nchifukwa amakavoteredwa kuti atuluke akalephera pa zaka 5. Ndiye ndimafuna ndikupatseni zitsanzo zingapo kuti kodi ukamanena kuti dziko lathu lino kuponderezedwa kapena kutembereredwa kapena kulodzedwa kunkochita ndi manja, kutanthauzanyi? Ndi mfundo zingapo. Number one, tiye timuyang'ane president, tiyang'ane cabinet yonse imakhala bwanji. A president amayankhula kuti dzikoli tikufuna kuti tichepetse kuwononga kwa ndalama, tisamalire chuma. Mukapeza kuti akuchoka kupita kakhala ku State House. State House yo ndi nyumba yonena kuti kumaonongedwa mabiliyoni pa tsiku, zokudya za tsiku limenelo kapena zochitika za tsiku limenelo kumeneko, chifukwa chinyumbacho nchokhala anthu ambiri, sungakhale president yekha. Ngati tikufuna kuti tikonze dzikoli kuti tichepetse kuwononga ndalama, ndiye president adziti pakali pano ndi mmene zili zinthu, ndibakhala kunyumba kwanga kuti tikonze kaye zinthu zaka 2 3, kenako tikakhale ku nyumba ya boma. Mawu oyamba amenewo. Nduna zimanena kuti tikufuna, a president atiuza kuti tisamalitse chifukwa masomphenya awo kuti Malawi atembenuke. Koma mmene akupita kukapereka uthenga umene, kaya nkuchitipa, kaya ndi kunsanje, kaya ndi kutcholo, kaya ndi kumangochi, kaya ndi kumchinji, akuyendera pa chigalimoto chowononga mafuta ambiri cha Prado, injini yakeyo mavavuwo 10 VX. Nduna imeneyi kunena zona, nduna imeneyi kunena zona, ngati ukudziwa kunena kuti chuma chaonongeka mdziko muno, ndiye boma anu mufuna mukonze, iweyo ndunawe sanga kagalimoto kosaononga mafuta. Masiku ano kuti magalimoto anyuwa tabwino tabwino tochipa, ma Toyota Starlet, ndipo sicholakwika kupita kukagula kuchani Japan, be forward, kumayendera magalimoto amene poyang'ana chuma chimene tinacho. Koma nduna zathu zimati osatheka, tikufuna chigalimoto cha 500 million, 200 million, $200,000 ya America, galimoto imodzi, oyenderayo nduna. Izi zikupereka chithunzi kuti dziko lathu lino kulodzedwa ndi kutembereredwa aku timachita kuphika ndi manja, chifukwa timafuna timpusitse wakumudzi kuti adziganiza kuti dziko lilosauka, pamene atsogoleri athuwa akudziwa kuti dziko lisilosauka. Chifukwa dziko losauka simungamadye mnyumba mwanumo zokazingira tsiku ndi tsiku kumati ndalama tilibe. Ndalama zokugulira mafuta mukuzitenga kuti? Chachiwiri, tatiye tipite Kwa aphungu a nyumba malamulo, aphungu a nyumba malamulo ndi okhawa amene akanayesetsa, chifukwa amakhala ndi anthu m'malimanamo. Bwenzi akumanena kuti umphawi tikuudziwa, timavutika ndife kukagulira bokosi anthu akamwalira m'midzimu, tikuona umphawi ndi njala amakumana nayo. Ndiye ife mmene tabwera parliament kuno, mitengo yathu ya ma salary athu isachite kupitirira 5 miliyoni, komanso ife ndi anthu a anthu, tifunanso 400,000 kwacha yachitetezo. Adziteteza kutiteteza kwa ndani? Chifukwa phungu amene okhala ndi anthu ache, ndiye 400,000 imene pa boma likupereka kuti phungu aliyense akhale ndi chitetezo, chitetezo chachani? Angamuphe ndani poti ansankha ndi Amalawi omwewa? Ndifuna mumvetse pamenepo. Kuonjezerapo, ndi akuti magalimoto oti tidziyendera ife ngati aphungu atsopano tikongole kuboma. Ndiye mbuyomo amakongola 50 million. Parliament ya lero yanena kuti 50 million yachepa, phungu aliyense adzikongola 300 million. Ndi Amalawi, ndifuna mumve izi kuti dziko lathuli kutembereredwa kwache ndi kulodzedwa kwache nkokuchita kuphika ndi manja nako. Akuti 300 million kwacha ikongoledwa kwa phungu mmodzi aliyense, koma hafu, theka la ndalama imeneyi tilipire ife Amalawi osaukafe. Misonkho yathu ilipire galimoto ya phunguja. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni izi: 150 million imene ikuchoka pa 300 iyo, phungu ayipereke zaka 5. Inu ndi ine tiyipereka zaka zingati 159 million yacheyo? Ndiyetu ndifuna ndikuwuzeni izi: 300 million ndi phungu mmodzi, aphungu alipo 229, ndi aliyense andiye 300 million, 300 million, 300 million aliyense mwa aphunguwo. Ife titsala pati ndi kansonkho kamene tingalipire kumeneko? Ndifuna Amalawi mumvetse pamenepo. Tiye tichoke waphungu nyumba ya malamulo, tiye tipite ku majaji. Majaji nawonso amakonda kumayendera magalimoto JUD 1, JUD 1, 2, 3, dzimagalimoto dzaufuofu. Tatiye tipite mmakhoti tikaone zimene akuchita. Mukapeza kuti majaji nawonso ngolodzedwa, ngotolodzedwa dala, odzilodza dala, komanso otembereredwa mwadala, chifukwa iwo ananeneratu kwa iwo kuti aliyense, aliyense amene ali wamkulu wa chuma mdziko muno, ali nduna, anali mboma kapena wandale, adzingokalowa kuselo, koma prison yathu asakalowe. Ndifuna mumvetse zimene zamalawi. Nyumba zathu zachilungamo, makhoti athu amadziwa kumanga anthu osauka, koma olemera amangopita ku polisi koma siku 5, 10, akatuluka kumeneko sakalowa ndende yachichiri, ya Maula, ya Mzuzu, ayi, sakalowako chifukwa ngolemera. Ndiye majaji athu atu ngowerenga ma volume amalamulo. Izi zikupereka kuti dziko lathuli kutembereredwa ndi kulodzedwa amachita kupanga, anachita kupanga anthu andalewo pofuna kuti ife Amalawi ife tidzifinyikabe zaka ndi zaka. Ndayankhula zambiri pamenepo, zambiri ko basi. Ndiye ndinali namba 10, tsopano ndikupita ku namba 11. Pa namba 11 tikuti a president anayenera kuti kusunga mawu awo kuti ndifuna ndichepetse umphawi kapena ndichepetse kuononga ndalama, kuonongeka ndalama kwa dziko, anayenera kuonetsetsa kuti sindikhala ndi nyumba zambiri zoti ndizikakhalako, ndichepetsa antchito, ndini mkazi wanga ndi ana tidziphika tokha, ndiponso ndalama zogwiritsa ntchito pamene ndikugwiritsa ku nyumba kwanga, apolisi akhala ochepa, chifukwa pakali pano tili pampanipani wokonzanso chuma, chuma chathu chinaloshoka. Tsogolo amatero. Ndunanso zinene kuti magalimoto amene tidzigwiritsa ntchito, mwina tidzigwiritsa ntchito ma pickup, mabokosi body awa. Izinso zoti nduna iziyendetsedwa, izi zikungononga ndalama, chifukwa zimene mmachita chuma chili bwino m'maiko mwanumo. Mwathu muno chuma chaloshoka, chatha ngati asidi. Tikuyenera kuyambira kudzimanga pamimba kuti tikonze dzikoli, koma Malawi zimenezo sizotheka nkhale pang'ono. Ndiye tiye tipite kwa aphungu. Aphunguwa akudziwa ntchito yawo ndiyo kapanga malamulo ku parliament, koma akuti pamayenera kukhala ka, ka, kamiti ka, ka, kakozi. Kophunzira kuti kodi za parliament zimayenda bwanji. Parliament yathu yalero yaona kuti nchanzeru kuti zimenezi zisachitikire ku parliament ya Malawi, zisachitikire ku Mount Soche, zisachitikire ku Presidential Hotel, zisachitikire ku Golden Peacock, zisachitikire ku Lilongwe Inn, koma zikachitikire ku South Africa. Amalawi, tiye tikhale kachete nthawi zina kuti kodi ife tikugona kapena tidzuke? Chifukwa kutakhala kuti nkulote kana kuti ah, yayi, ndi kumaloto, koma ndithu zikuchitika pamene chuma chalowa pansi, pamene boma la DPP likutikona Malawi Congress Party yaononga chuma. Iwo akutengana phungu onse kwapanga workshop kapena maphunziro ku South Africa. Zimenezi tikhale pansi, pali nzeru za mtundu wanji? Palibe, palibe nzeru iliyonse. Nchifukwa chake tikuti dziko lathu lino kulodzedwa timanenako nkotichita kupanga ndi manja, kutembereredwa timanenako si kwa Mulungu, koma andale omwewa analitemberera dziko liwokha podziwa kuti akatipatsa mpata kuti tidzidzidya tokha, tidzidzidyetsa tokha, saoneka ngati Mulungu. Chifukwa ndale zakwathu kuno timafuna kuti nduna idzioneka ngati Mulungu, phungu adzioneka ngati Mulungu, president adzioneka ngati Mulungu, chifukwa pamakhala mayina: His Excellency Doctor, His Excellency Professor, Honorable Minister, Honorable MP. Ndiye kumakhalano zichizonena kuti adzitchudwa mayina a ndi zishango zake, ndoma zake, doctor, professor, zachiyani, pamene ntchito imene mukuchita ku parliament iyo sikuthandiza dziko? Ntchito imene mukuchita ku parliament iyo sikuthandiza dziko. Ntchito mukuchita ku cabinet iko sikuthandiza dziko. Umphawi kungokera mkera mdziko muno. Talankhulapo kuti kulodzedwa uku, kutembereredwa uku kudayambira pachiyambi pamene mtsogoleri wathu ayamba anabwera mdziko muno pofuna kumunyambita, pofuna kumuonetsa kuti anatibweretsa ufulu choka ku England. Tidanena kuti zonse zimene nzakamuzu Banda, ndiye nyimbo twana asukulu, zonse zimene zakamuzu Banda, ife nkumayimba, koma nzeru tikuchota akulu wasizawo zinthuzi ndi ntchito akugwira. Lero mtsogoleri aliyense amafuna adzipatsidwa ndoma imeneyo, zonse zimene, ndiye pompatsa ulemu timampatsa poyang'ana nyimbo imene ija. Kulodzedwa kwa dziko lathu kuyambira pamenepo. Tiyeni tichotse kuti president akamapita ku dziko lakunja akukagwira ntchito, apite yekha ndipo alawire, akagwire ntchito, abwere. Zomperekeza ayi, zomuchingamira ayi, ndi ntchito yache, akulandira malipiro ache. Phungu akhala sakale honorable, ndi phungu chabe, atitumikire ifeyo ndipo adzitipeza ku ma constituency kudzatiuza kuti ukalowa nyumba ya parliament muli mawu anji Amalawi. Tidzimuuza kuti malamulo akuti mukachotse, malamulo akuti sitikuafuna, malamulo akuti mukapange. Koma akangolowa pa mpando tonsefe timakhala zitsiru zawo. Tikufunanso kuti tikaferedwa ndiye tiafunefuna phungu ali kuti, andu aonerapo ali kuti atigulire bokosi. Dziko ngati ili sitikuyenera magula mabokosi kudzera ku anthu andale. Tiye tigwire ntchito molimbika, tidzigula mabokosi tokha, tisankhulupirire wandale chifukwa akutiponda. Lero angamakatenga ngongole zambiri kuti pobweza ife nkumalandira bokosi. Ndife anthu ogunata pa tikuvomera zinthu zopusa. Pepani ndiyankhule choncho. Ndiye kanthenda kameneka konena kuti iyayi, zonse zimene zakamuzu Banda, kadalowa mtsogoleri aliyense mdziko mwathu muno amafuna akangokhala pa mpandopo. Ndikupatseni chitsanzo, ena ambiri onse amene mukuona lero mmene alili lero kapena ndimene ndilili ine, dzina langa ndi Bantu Sanders Juma, aliyense kukhombwe kuti akakuza ndi limenelo. Koma kungoti tsiku limene mwandisankha kukhala nduna kapena ndine president, ndisinthe ndikhale doctor, ndayitika kuti degree yokhalira doctor, ndinakachita kuti mankhwala kuti ndikhale doctor. Dziko lathuli tikuliyendetsa mobwerera mbuyo momwe mopita kutsogolo. Maiko anzathu amene nduna zikuchita bwino amangotchulidwa Mr Minister, Mr President. Tikanachepetsa ulemu wakula ndiye ukusaukitsa dziko. Namba 18, Kamuzu Banda anali dokotala pa maphunziro, ndi woyenera kukhala dokotala fo anaphunzira sukulu yakeyo ila yodokotalawo, kutchulidwa dokotala sanalakwitse. Koma tsono ndafute ndifunse Dr Bakili Muluzi. Anali dokotala, ali ndi digiri ya dokotala. Dr Joyce Banda anali ndi digiri ya udokotala, anali ndi dokotala. Dr Lazarus Chakwera anali dokotala, ndi dokotala, ali ndi digiri ya udokotala. Professor Bingu wa Mutharika anayenera chifukwa anali kuti anaphunzira za uprofesazo. Professor Peter Mutharika ndi woyenerera chifukwa ali ndi sukulu imeneyo. Koma ena afe nanga? Funso ndi limenelo. Tatiyeni Amalawi tsopano tidzitsegula maso, tisadikirire achinyamata aime kunsewu, apolisi akawaombere pa Gen Z, iyayi. Mukulu, tiye tikhale pansi dzina kuti nthawi yakwana tisinthe kaganizidwe, tisinthe machitidwe a zinthu. Ndayankhulapo kwambiri kumbali ya anthu andale amene awononga dzikoli. Anthu andale alitemberera dzikoli dala. Anthu andale ali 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 tine kuti ali ali alitemberera dzikoli, komanso ali ufiti wachitika m'manja mwawo kuti tidziona ngati dzikoli lolodzedwa. Dziko losalodzedwa ili, dziko lathuli ndi losalodzedwa, ndipo anthu ambiri akudabwa kuti kodi dziko ili linatani? Atsogoleri ake onse ophunzira, anthu ake amene mozindikira, bwanji sili kutukuka? Tidadzitemberera tokha, tinadzilodzaso tokha pachifukwa choti Malawi adzimangidwa goli. Namba 24, ife ngati chipani cha namba 14 chokhacho chimene chili chamkuntho mdziko muno, tikuyankhula modzudzula misonkho imene boma la DPP layika pamwamba pa zonse dziko muno. Mukadzakweza mtengo wa mafuta, mudziwe kuti chilichonse mdzikomo chikwera: chakudya, transport, mzipatalamo, chilichonse chikwera, chifukwa dziko lathu limayenda chifukwa cha mafuta. Tikukhumudwa pamenepo. Mwakweza misonkho ndi 1%, 1.5%, kuchoka pa 16 paja kufika pa 17.5. Mwanzunzabe Amalawi. Ndiye timafuna tiyankhule izi: kungokweza mafuta ndekuti magetsi akwera, madzi akwera, fetereza songokwera kale. Tsopano nzika zipumira pati? Nzika zomwezo zilipire misonkho yokalipira ngongole za aphungu, zilipire misonkho yokalipira masalari, malipiro a manduna, zilipire misonkho kuti mtsogoleri azidya kunyumba kwace. Mmalawi tikuganizira bwanji ovutika, pakuti dzikoli zintchito kulibe, mabizinesi kulibe, ngongole zimaperekedwa kwa anthu andale okha? Tsono munthu amba opanda abale ace ayambira pati moyo wace? Namba 26, Amalawi, kwangotsala miyezi 45 kutsogoloko, Ambuye akatisunga ndi moyo, nthawi yoti tikhale pansi kuganiza, tichotse mchitidwe uwu wa temberero ililo lopanga ndi manjali, tichotse mchitidwe wolodzedwa ndi manja awu, tiuchotse tokha. Lero ndikuwuzeni izi: mtsogoleri simungamudziwe kuti ngwabwino bwanji kapena ngotani pomuyang'ana mamvalidwe ndi sitepe ya mayendedwe ache kapena kubanja kumene wabadwira iye. Atsogoleri ambiri abadwa ku mabanja opanda mayina. Atsogoleri enieni ambiri abadwa ku mabanja amene mabanja awo akuchoka munsewumo. Awa amene amakhala kuti anabadwa pakuti ndi mwana wa ujeni, utsogoleri saudziwa. Chomwe amadziwa ndi kulodzedwa kwa dziko kapena kulilodza dziko ndi kulitemberera, pofuna kuti iwo atimange goli tonsefe, iwo adzikhalabe pa mpando nthawi zonse. Namba 27, ndipo yomaliza, zili kwa inu Amalawi, zili kwa ine, zili kwa aliyense amene anabadwa mdziko muno ngati nzika, kuti tcheni, unyolo kapena khoma limeneli lakudzilodza tokhali, lodzitemberera tokhali, tiligumule miyezi 45 ikubwerayo. Tisiye zonena kuti koma aujeni. Utsogoleri ulibe kuonekera nkhope, utsogoleri suvala suti. Mkati mwa munthu wambamo muli utsogoleri wotumikira dzikoli nkulitembenuza. Tichite manyazi? Mozambique, Zimbabwe, tikumva kuti chuma chikuyenda bwino, inflation ikutsika, zinthu zikutsika, chuma chikuyenda bwino, anthu akuthamanga bwino. Zambia. Koma kwathu kuno kulira kokhakokha, chifukwa chani? Ndapota tanu, inu mwana wanu, mukhale mtsiku lopambana. Tikumananso mmene tatero. Tabwera, tili pa nsewu, koma kulikonda dzikoli tinaona kuti nchanzeru tibwere tidzakuyankhuleni. Zikomo kwambiri.